Halo, nama aku Caca, usia aku 25 tahun. Aktivitas keseharian aku itu suka bernyanyi. Dan aku mengalami kendala ketika aku selesai bernyanyi, yaitu aku kadang kering tenggorokan dan juga serak di tenggorokan. Dan itu sangat mengganggu aktivitas aku yang lainnya. Dan aku dikasih rekomendasi sama mama aku, yaitu kapsul gerakku. Itu tuh herbal ya. Dan ini dapat mengatasi kelegaan di tenggorokan, apalagi buat batuk, karena aku setiap serak dan juga kering tenggorokan tuh aku suka batuk. Makanya sama mama aku dikasih rekomendasi kapsul herbal gerakku. Buat kalian yang ngalamin sama kayak aku, boleh coba langsung kapsul gerakku.